Bueno, Cartagena, yo invito a todas las marcas que están apoyando a Pipa Records que se vinculen con esta reina, la reina de mi barrio, el nuevo Boca. Cuéntaselo, mi amor, ¿qué te hace falta? Claro que sí, estamos organizando para el 20 de octubre un gran bingo bailable. Y que más que este acompañamiento para este gran evento, tiene que ser profesional. Vamos con todo, Pipa Records se los dice.